Oke guys, kita mancing lagi nih ya. Ini viewnya empang, terus kita pakai umpan udang biasa di empang. Ini umpannya guys. Oke guys, dapat guys, lumayan lah nih, babon syukuran saya goreng. Oncel guys. Iya, waduh, tapi kode lorain. Nah, iya. Wah, nanti. Dapat guys. Oke, lumayan guys, lumayan. Kode. Dapat guys. Dapat. Lumayan. Udah boros jalan. Ada segala.
dapat bang. Ternyata dapat. Hah. Nomor. Hah? Dapat guys, dapat. Mantap, mantap. Lumayan, lumayan guys. Hmm? Ini dong. Oke guys, inilah hasil kita untuk hari ini. Cuman dapat 6 biji. Oke, sampai ketemu di video berikutnya.